diestre Städ, jenomen ut Matäus 5, Varsch 14 bat 16 un Efeesa 5, von 8 bat 10. Aus Amy doa en Taunte Steiner äare Spazieastow saut un horcht, woo de aundre Kjinja aula soo mootich un lostich de Leeda sungen, wenscht see, daut see kunn emma bloos hia bliewen un daut doa emma dise Kjinja-Bibelstund wia. Hia met de aundre Kjinja toop un met Taunte Steiner, soo leeftolich un frintlich, jinkj ar daut emma sea scheen. Hia haud see daut ieeschte Mol von Jesus jehieet. Un hia haud see Jesus aunjenomen aus äa Heilaunt un Herr. Aus de Stund ieescht äwa wia, bleef Amy een bät trigj un holp Taunte Steiner aules trajchtstalen en de Spazieastow. Dankscheen fa mie halpen, säd de Taunte. Jankat die noch een poa enjekoakte Kjoaschen opptoäten, ea du no Hus jeist? Jleefst, wudden diene Elren daut endoont sennen? West schwind no Hus roopen un froagen? Oh, Mama un Papa woat daut krakjt endoont sennen, säd Amy. Mama woat noch bie de Oabeit sennen un Papa, hee woat bloos opp de Ruhbenkj lijen un schlopen. Na jo dan, säd Taunte Steiner, west du dan fa mie schwind em Kjalla nenn gonen un mie een Glaus Kjoaschen brinjen? Daut es doa een bät diesta un en de Fruchtkoma, oba doa es een Licht fuaz bie de Däa. Amy jinkj wellich un wia meist boolt trigj, oba see jinkj een kjlien bät lom, aus see trigj kjeem. Waut es jeworden? fruach Taunte Steiner. Hast du die jestat? Daut Licht jinkj nich aun en de Fruchtkoma. Ekj docht, ekj wudd doawäajen goot jenuach seenen, oba ekj sach de Lada doa nich en de Tiet. Ekj bumst doa een bät nenn, oba ekj hab de Kjoaschen jefungen, säd Amy. Oba daut deit mie leet, daut du die jestat hast. Mie wundat daut, daut du de Kjoaschen jefungen hast. Daut es doa soo diesta en de Stow. Eenjemol fält needich een Licht en soone diestre Städ, säd Taunte Steiner gaunz iernstlich. Aus see sikj ieescht stol jesat hauden un de scheene Kjoaschen jeschmakjt hauden, fruach de Taunte: Woo es daut bie junt em Hus met june Famielje? Oh, auntwuad Amy, krakjt soo aus emma. Mama mott emma lot schaufen un Papa, na, du weetst, woo hee es. Hee sajcht, hee weet, hee sull mol opphieren met soo väl drinkjen, oba emma wada deit hee drinkjen. Ekj jleew, hee jeft bloos nuscht rom. Ekj proow eenjemol am von Jesus to vetalen, oba hee horcht nich no mie. Ekj hab aul meist Hopninj oppjejäft met am. See sauten doa beid een Stootje, gaunz truarich un bedrekjt. Un dan säd de Taunte gaunz leeftolich: Ekj weet, daut es schwoa fa die. Oba weetst noch, woo de Fruchtkoma soo diesta wia un doa fäld Licht? Ekj jleew, soo es daut bie junt em Hus. Daut späat sikj doa sea diesta un doa fält Licht. Ekj jleew, du hast daut Licht. Daut es Jesus en dien Hoat. Wan du kaust een goodet Licht sennen fa diene Elren un an Jesus siene Leew wiesen, veleicht woaren see met eemol uk waut aundret wellen, aus see nu haben. Veleicht woaren see derch dien goodet Läwen uk daut woare Licht seenen. Doamet foot see Amy om un säd: Ekj woa sea fa die bäden, uk fa diene Elren. Un wan die Help fält, woa ekj emma reed sennen toom halpen. Froagen: Best du de eensja Christ en dien Heim? Ooda daut eensje christliche Kjint en dien Darp? Feelst du die auleen en dien Gloowen? Daut es foaken schwoa, wan eena mott auleen stonen. Oba daut es krakjt en soone diestre Städa, wua daut Licht von Jesus daut needichste fält. Veleicht es dien Licht daut eensje Licht, waut de Nobasch ooda diene Famielje jemols seenen woaren, wan doa kjeene aundre Christen rom die sent. Dan moak secha, met Jesus siene Krauft dien Licht kloa en Dach schienen to loten. Toom utwendich lieren, Efeesa 5, Varsch 8. Ieescht läwd jie uk em Diestren, oba nu haft Gott en junt Licht oppdachen loten. Dan läft nu uk aus soone Kjinja, dee daut Licht haben. Lot dien Licht schienen fa Jesus. Sea dankscheen.